Abisa uria urungamirite kithomo nteere cia Mitunguu nwe Cyprian Kithinji augite mutaratara jumweru jwa kithomo juri na murigo jumunene juria thirikari ibatere kuthangikira. Akiaria, Kithinji augite mauku ni jatuikite thina iria nene nandi aria kwijo kinya jakurukitue na jaria maingi kinya jatikumba gukinyirwa. Cukuru cia antu kiumbe nandi ikioneka kuinyirika nkuruki ni kiria thirikari ikwirikana ni icitejanirie na nandi irithangikira cio ciongwa, ta uria mwandiki wetu wa nteto Mutugi Karia agutwira. Nandi arimu baria bakuritana aana baba gukurukira mutaratara jwa CBC kinya bo ni bakubatara kuthomithua na kwewa moritani kathumba kenda bomba gukinyaniria kithomo giki bubwega. Mutugi Kare na Chikinya. Kinya kethira masukuru nandi ni jarumirite mutaratara jwa kithomo kia CBC, kithomo giki no gitite na mbere gukujira mathina nkurani. Na akiaria CSO wa Mitunguu Cyprian Kithinji ariuga mauku jaria jagutumirwa ndene ya kithomo giki, jamwe jajo jarikara jakigarukaga nyuma ya igita, na jangi jakethira jakiringanairwa, na mauku jau jatiumbite kwithira jagikinya masukuru. Gitumi kiria kuuga nandi arimu ni bokurukira kagita gakomo kuthomithia. Kuri mauku jaria jaracincirie, kana learning areas imwe iria turai nacio cia combined, na ikwa combined, itika turareterwa mauku ja areas iu ciunganitue kana cia combined, turitumira o mauku jaria makuru, na aritani rimwe ibakwithirwa bena challenge nontu no mwanka ba take time kuthoma materials iu kiri mauku jaria makuru, nikenda beja gutumira kiri kuitana najo aana. So, itukuromba thirikari gukurukira ministry yetu ya education yumbe uturetera mauku jau ja learning areas iu combined, nikenda aritani betu bakethirwa bena easy time ya gwitana aana na aria iracini. Kingi Bwana Kithinji nakuromba thirikari kwithira kuri na moritani jamaingi kiri arimu baba kuthomithia CBC, akiuga mutaratara juju jwikara jukithegeaga, na kwou arimu ba ni bakwenda bari na utia bubwingi. Kana training inyingi cia igukonia CBC, nontu kuri na mantu jamaingi jagwita jakiumaira, jaria aritani bakwenda kwithirwa bena skills cia kujaitana kiri kuitana kiri aana. So, gukethirwa kwina training ja iu igatethia aritani betu kwithirwa bari equipped. Ni migambo iria CSO Kithinji aritite kiri ntuku ya ukungwira kithomo ndene ya cukuru imwe ntere cia Mitunguu, na mwerekeri wa cukuru iji Paul Gikunda Muthamia ethira agitariria mathina jaria cukuru cia antu biumbe cigukurukira. Murigo jwa training, baatu itwendaa tutwarwe thirikari nya bautwi tutige uririra arimu betu training. Thirikari yatu support nontu arimu baba still baritana aana ba Kenya, na aana baba bauma bageta serve community. Challenge ingi tuumba kuba itwona twi private schools, baatwi thirikari igitira kigerio, aana iba thirikari, na bageta serve thirikari, lakini nandi resources igitumwa kiri aana, aana betaa ki, resources ciitaa ki public, meaning mauku jageta ki public, inya ucuru bwa ngavana burita ki public. Baatwi twenda mono gukinya kagita kau, inya baatwi ucuru bwa ngavana bwoya bugeta kiri mwana butitite gi cukuru, na bukethira bwitite ki mwana, inya mwana ethire private school, agakundwa ucuru. Iuku rikethira riruti thirikari ritite ki mwana o Kenya, inya mwana wi private school, inya wengwa iuku riu ria textbook mwana o public akwewa, kinya baatu aana ba private bakaumba kuewa. Muthiene mwerekeria Muthamia ariuga no betite na mbere kurumira na kugwatira kithomo giki kia CBC. Twinthe tuka embrace CBC, baatu tugeta bwega gi kithomo, nontu nthiguru yetu thaa ii tukwona ni kwenda CBC, nontu itutigite ukungwira muntu uria wiji kwandika aki, kana wiji mathabu kana githungu. Twina bau bangi nabo bari rutere au baiji kuugia rwiro, twina bau baiji kuruga, twina bau bathegia modeling, ja bau bukwona naru bakithithia modeling. O antu, muntu ena talent yewe, ni tutigage kuthithia kiatho aki gio celebrate result ciauma ja class 8, kana ja class 7, kana ja grade 6. Kuma Mitunguu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.